Ada mangaw awag keng ka oras alas 3 di parbangon mangigmo sa met sa ni ayat may sa papel na sirayan ta sibay mo ako nana ay ayaten ka. Di may saan ang tedken ka, ket puso nga aglukbab ken ka, ngem di mo pulos pagarupen. Tagtagap ni penaka, tuy kanta amang sagi, tapusom siyak tigrayo ken ka. Ngamin awan kapad padam nga dakaunggak, awan makabulod adda katoy puso. Sikalaeng biyag ko. Ngamin awan kapad padam nga dakaunggak, awan makabulod adda katoy pusok. Sikalaeng biyag ko. Di may saan ang tedken ka, ket puso nga aglukab ken ka, ngem di mo pulos pagarupen. Tagtagap ni pnenaka, tuy kanta amang sagi, tapusom siyak tigrayo ken ka. Ngamin awan kapad padam nga dakaunggak, awan makabulod adda katoy pusok. Sikalaeng biyag ko. Ngamin awan kapad padam nga dakaunggak, awan makabulod adda katoy pusok. Sikalaeng biyag ko. Sikalaeng biyag ko. Sikalaeng biyag ko.